Amen and amen and kana ka Yeova, asante sana. Ngĩtũngĩa Ngai mũvea ĩndĩ ũla watũkomania ĩngĩ kĩthembeonĩ kana kanisanĩ wa kĩthembeo wa kyumwa wa ũmũnthĩ. Nĩenda kũlilikania ndeto syaneeniwe nĩ Paulo ĩvukunĩ ya Akalatia kĩlungu kya 6 na mũsoa wa 7. Paulo akwete ũthuthya kanisa ĩũlũ wa mwĩkalo wa kũũ nthĩ, taĩlĩte kwĩkala ata. Na Paulo easya atĩĩ, kana yaani mũikakengeke, nĩkwĩthĩwa Ngai ndavũĩawa ngũĩ, nĩkwĩthĩwa o kĩla wavandaa nokyo ũkaketha. Ũu nĩw'o Paulo ũnũũtũthuthya, kana yaani tũikakengeke, nĩkwĩthĩwa kĩla wavuĩtha, wavanda mbemba ũkethaa mbemba, wavanda mboso ũkaketha mboso, wavanda kĩima ũkaketha kĩima, wavanda fitina, at the end of the day ũkaketha fitina. Kũ yaani Paulo etwĩa yaani tĩsũvĩe, nĩkwĩthĩwa o kĩla wavanda, wavanda wendo, o naku ũkaketha wendo. Etha wĩ mũndũ wa kwĩw'ĩa andũ ala angĩ tei, o naku kana ka Yeova ũkeew'ĩwa tei. Etha wĩ mũndũ wa kũsambya andũ ala angĩ, ĩvinda yaku yĩkavika, kũnanga moko vyũ kana ka Yeova, weew'a andũ ala angĩ me na thĩna, wĩsĩ kana the same same, kana kĩthimi kĩla wathimĩa andũ ala angĩ, nokyo ũkaathimĩwa nakyo. Kũ yaani Paulo etwĩa atĩĩ, tũikakengeke, Ngai ndavũĩawa ngũĩ, o kĩla wavanda, aĩ nokyo ũkaketha. Nĩenda kũkwĩa ata kana ka Yeova? Yaani the seed you are planting today, it is going to determine the kind of harvest you are going to reap tomorrow. Mbeũ ĩla wavanda mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ene petengemea ũnĩ ũkaketha ene ũsyao ũilyĩ ata. Kũ yaani ĩtha wĩ careful kana ka Yeova. Ĩla yaani ũũvanda mothũku, ĩla ũkwĩka andũ ala angĩ naĩ, ĩla ũkwĩka ũseleke, nĩkwĩtha ũnĩ ũkaketha kĩla wavanda. Wasisya ngelekany'o ya ana ma Isilaeli. Ana ma Isilaeli, yaani ana-a-ĩthe ma Yosevu. Wasisya ngelekany'o ya ana-a-ĩthe ma Yosevu, maendie mamũthoosya ngombo, na makengana kana nũkwie. Lakini nĩtĩona kana myaka kũthi ĩla ĩngĩ, mekala mayĩandũĩka vaa ngoonĩ. Actually, nĩenda ũkũsomea mũsoa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kana ka Yeova nĩwaelewa kĩndũ. Wasoma ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩĩlyo, ana-a-ĩthe ma Yosevu mesĩla mathĩnanĩ nginya mesoneena. Ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩĩlyo kĩlungu kya 42, wasoma mũsoa wa 21, na maneenany'a ene kwa ene, nĩw'o tĩavĩtany'a ũndũ wa mwana-a-inyia waitũ, nĩkwĩthĩwa nĩtoonie thĩna wa ngoo yake yĩla watwĩsũvie, na tũyaaĩthukĩĩsya. Kwondũ wa ũu, thĩna ũyũ nĩwatũkwata. Asu nĩ ana-a-ĩthe ma Yosevu. Measya kana yaani maneenany'a ene kwa ene masya, nĩkwĩthĩwa nĩtoonie, ithyĩ tĩavĩtany'a, masya, ithyĩ tĩavĩtany'a, nĩkwĩtha mwana-a-mwaitũ nĩwatwĩsũvie, na toona thĩna wa ngoo yake, na atwĩsũva, na talea kũmwĩthukĩĩsya. Kũ yaani nĩtĩona ana-a-ĩthe ma Yosevu, o na ĩtina wa kũmũthoosya, mayaaĩkala maisha me na mũyo, mayaaĩkala maisha me na mũuo, mayaaĩkala maisha me na ũtanu. Ĩĩ, nĩmavetanga brother woo. Ĩĩ, mwana-a-inyia nĩmamũthoosya ngombo, lakini mayaaĩkala maisha me na mũuo, mayaaĩkala maisha me na, yaani me na mũyo. What am I saying? Ithyĩ ta ana-a-ĩthe ma, yaani kana ta Yosevu, ve na andũ matonya ĩtha kana ka Yeova maũvĩtĩsye. Ve na andũ, yaani people have wronged you, kana ka Yeova. Kĩla ngwenda ũmanye nĩ atĩĩ, andũ ala maũvĩtĩisye, ndũkone ta me na mũuo. Andũ ala makwĩkie naĩ, kana ka Yeova ũkamaatĩĩa, na ũkamanya maisha ala mekalaa, ndũkone ta mekalaa na mũuo. Yaani they are carrying their own burden. Ana-a-ĩthe ma Yosevu, mission yoo nĩmeeka ũndũ mekwenda, lakini ngoonĩ syoo mayaaĩkala na mũuo. Na ũu nĩw'o kwĩthaa kũvw'aa. Andũ ala maũvĩtĩsye kana ka Yeova manengane vala ve Ngai, ndũkone ta mekalĩte na mũuo. They are carrying their own burden nthĩnĩ wa, yaani, ngoo syoo. They are wrestling with guilt. Etha nĩ mũndũ ũnoothie vandũ, ndũkone ta ũendete kwĩkala na mũuo. Makwete kũandũĩka ngoonĩ, ana-a-ĩthe ma Yosevu tayarĩ makwete kũandũĩka ngoonĩ. Kana ka Yeova, they are struggling with shame. Yaani nĩmekwĩw'a nthoni nũndũ measya, brother witũ nĩwatwĩsũvie na taema ũmwĩthukĩĩsya. Kana ka Yeova, andũ ala maũvĩtĩsye wamanengane vala ve Ngai, ndũkone ta mailye nesa. They are having sleepless nights. Ndũkolete makomaa na mũuo. Ngai witũ nĩ Ngai mũseo. Kĩndũ kĩla kĩndanasya na Yosevu, ĩla woonie ana-a-ĩthe, aĩ na vinya wa kũĩvanĩsya, aĩ na vinya wa kwasya mekw'e yela, aĩ na vinya wa ene kwĩka ũndũ ũnũkwenda, o na kwasya moawe. Lakini amea, mwanzũanĩĩte ũthũku. Ĩndĩ Ngai oona wĩthe wĩ ũseo, akĩta ũmakumbatĩlya, akĩta yaanĩ kũmony'a wendo, avikĩĩa kũmaekea. Na amatũma no na ala matialĩte, amanenga nthĩ ĩla nzeo, na amea ona mũiketha na thĩna. Avikĩĩa ũmaekea. What am I saying? Kana ka Yeova, ve na maũndũ matonya ĩtha mekĩkĩte ngoonĩ yaku, kana yaanĩ thayũnĩ waku, makaũtia ngoo yaku yĩ ndũlĩku. Ana Ndũnda mwĩĩtu wa Mbeke, etha nũkwenda ũvoa, etha nũenda kwĩtha na mũuo, etha nũkwenda kwĩtha ene yaanĩ na peace in your heart, waĩlĩte kwĩka ata? Kana ka Yeova, release the pain. Yosevu ndaatinda oveethe ĩla woonie ana-a-ĩthe, amea mwanzũanĩĩte ũthũku, lakini vai vandũ ve na thĩna, Ngai nĩ mũnene. Kana ka Yeova, release the pain. It is time to release the pain. Ĩĩ, nĩmanaũvĩtĩsye. Ĩĩ, mabratha maku, andũ ma mũsyĩ, anyanyae maku, mayaũngama naku kyathĩnĩ. Andũ ma mũsyĩ mayaũngama naku mathikonĩ, na kadhalika. It is time to release the pain. Kana ka Yeova. Noimanya kana Ngai witũ, can I tell you something? Ngai witũ nĩ Ngai wĩthaa e so fair. Ngai witũ, yani, nĩ Ngai wĩsĩ kũsila katĩ. Ngai nĩwĩsĩ ũmbalansi kĩthimi kya maisha. Now'a mũndũ wĩtawa Pat Mũmbe. Ngai nĩwĩsĩ kũmbalansi kĩthimi kya maisha. Ũkesa kwĩthĩa andũ ala manaũvĩtĩisye, nake Ngai emeki sure mai na mũuo. Ngai nĩwĩsĩ ũmbalansi maũndũ. Ndũkone andũ ta matonya kũũkosea na makathi kwĩkala na mũuo. Ndũkone, kana ka Yeova, andũ ta matonya kwĩkĩĩa vitina na makaendeea kũenjoy. Ngai nĩwĩsĩ ũmbalansi maũndũ. Twĩkale ta Yosevu. Yosevu, ĩla wakomanie na ana-a-ĩthe, aĩ na mamlaka, aĩ atonya kũĩvanĩsya. Lakini he chose forgiveness over revenge. Aamũa nĩ kavaa akaekea. E na mwanya wa kũĩvanĩsya, lakini he chose forgiveness over revenge. Kana ka Yeova, onetha wĩkĩtwe ata, ene choose forgiveness over revenge. He chose love over bitterness. Vandũ va kwĩkala na woo na ũũ ngoonĩ, aamũa nĩ kavaa ngamaekea, amanenga hug andũ ala mamũthooisye akathele. He chose love over bitterness, kana ka Yeova. Na vau nĩtĩkwona kana Ngai nĩvo wavikĩĩe ũmũathima. What am I saying? Kana ka Yeova, ve andũ maũvĩtĩisye o na myaka 5 mĩvĩtu, na no ũmakuĩte ngoonĩ. Ũkilasya woona namba yoo ũkatila. Ũkilasya wamona Facebook ũkamambuloko. Mũkilasya mwakomanĩa vandũ ũkasisya ngalĩko ĩla ĩngĩ. Can I tell you something? God is calling you to release the weight you are carrying. Eka ũkua mĩio. Eka ũkua kĩmena, kana ka Yeova. Eka yaanĩ kũkua kĩmena na woo ngoonĩ. Release the weight you are carrying. Na ũyĩelewa atĩĩ, God is the ultimate judge. Ana-a-ĩthe ma Yosevu mamũthooisye, na kwanza mamumya ngũa atewe mũthei. Na ĩngĩ etha mamumisye ngũa ĩ, na matembũanga, vemaanisha athooiwe mũthei. Amesũva, lakini malea kwĩw'a, athi aĩthĩte, na makengana kana nũkwie, na mavakanga ngũa syake nthakame. Lakini at the end of the day, mooka ũmwĩkumanĩsya. At the end of the day, mayaaĩkala maisha ma mũuo, mathĩnaa nginya mathi ũmũmantha. Mathi kwĩthĩa nĩwe wĩ mbee. What am I saying? Kana ka Yeova, ekana na woo ũla woveeye ngoonĩ. Release the weight. Release the pain. And understand God is the ultimate judge. Na kana ka Yeova, Ngai witũ nĩ Ngai mũseo mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Ti o vau ngewanĩ ya Yosevu, ve na maũndũ, yaani, ala ngwenda kana ka Yeova ũkavikĩĩe kũelewa. Ve ndeto syĩ ĩvukunĩ ya ineenetwe nĩ Paulo bado. Paulo ĩvukunĩ ya Alomi eweta atĩĩ, kana yaani ĩvukunĩ ya Alomi kĩlungu kya 12 na mũsoa wa 20 actually, Paulo easya ata? Easya, "Mũikeyĩĩvanĩsye, endwa makwa, ĩndĩ ekeai ũthatu wa Ngai ũthei, nũndũ nĩkũandĩkĩtwe, 'Ũĩvanĩsyo nĩ wakwa.'" Ũsu nĩ Paulo. Eendeea na ũtwĩa atĩĩ, kana yaani tũikeyĩĩvanĩsye, nĩkwĩthĩwa ũĩvanĩsyo nĩ wa Yeova. Ngewa ya Yosevu na ana-a-ĩthe. Nĩtĩkwona yaani, number one, pena betrayal. Na kĩu nĩkĩũtũmanyĩsya kana betrayal is part of life. Vakeethĩawa andũ meũkũmena, meũkũvũnyanĩa, meũkwilĩĩla maũndũ ma ũvũngũ. It is part of life. Kana ka Yeova. Lakini wasisya, Yosevu tiwe wathĩnaa e weka. Aendie aĩyĩte, ayĩsũva ana-a-ĩthe, namo nĩtĩona kana mekala na thĩna ngoonĩ. What am I saying, kana ka Yeova? Nĩwĩsĩ mavinda maingĩ twonaa ĩ, etha ngany'a nũnambĩtĩsye, no inya nĩ na woo na kadhalika. Yaani, we bear the pain of our wounds. Pengine kana ka Yeova, you are wounded. Wĩna kĩtau kĩ ngoonĩ. Ende ene wĩona ĩ, aiee, ninya nĩw'ĩte woo, ngany'a nũnambĩtĩisye na kadhalika. Can I tell you something? Andũ ala manaũvĩtĩisye, they have not escaped judgment. Ndũkona yaani, andũ ala moowaie, pengine moowaie kana kaku, pengine andũ ala ene makwĩkĩĩe fitina, pengine andũ ala maũneeneie ũthũku. Kana ka Yeova, they have not escaped judgment. Ndũkone Ngai to maekete mana ta matesilĩlwa. Unasikia kana ka Yeova? Ndũkone kana ka Yeova ta meĩkala mathayũ mena mũuo. Ana-a-ĩthe ma Yosevu, tĩona mo mbene mayĩlila, mayasya nũona tĩna thĩna, nũkwona mathĩna ala matũatĩĩe nũndũ wa brother witũ. Kũyanĩ kĩu kĩtwonia ata? Andũ ala maũvĩtĩsye, andũ ala manakwĩkie naĩ, they have not escaped judgment. Na ndũkone ta iwe wĩ weka wĩna kĩtau, o namo mbene maendee na kũangaĩka. They are not ene free. Maina mũuo, nĩkyo wonaa kĩng'ei. Etha nĩkyooya vandũ, kĩkalaa kĩvithĩte. Why? Nĩkwĩtha they are chained. Ene yaani nĩ meko ala meekie. Mekalĩte movetwe nĩ meko ala mathũku meekie. Kũ yaani Ngai witũ nĩ Ngai mũseo mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Our God knows how to balance. Yaani maisha akamanya, o, aa nĩmanaũvĩtĩisye sawa, nĩmaĩvĩla vaa. Ũyũ nake anatumie wĩkala na woo sawa. Ũyũ anakwanangĩie mũsyĩ thĩ. Ũyũ anaũneeneie ũvũngũ, anakwilĩĩla maũndũ ma ũvũngũ thĩ, nake Ngai aimũĩva. Unasikia kana ka Yeova? Kũ yaani ta Yosevu, ene choose forgiveness. Kana ka Yeova vandũ va kũĩvanĩsya. Noimanya kana Ngai nĩwe mũsili wa katĩ. Ana-a-ĩthe ma Yosevu mamwĩka maũndũ maingĩ, and God saw it all. Yaani, God saw it all. Nake amanya nĩ sawa, nakwa nĩngwonana nenyu vaya mbee. Ngai witũ ti Ngai mũseo mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Have a blessed day, kana ka Yeova. Amen and amen.